sini buskango hai pasapika riknai bai mala bai aku bai kan ke sini borok tai bonai tu am hai keno bor ni ada samang robo asin nukhan to tini bor samang nang samang ni bai kan selesai kan ang norok ni buskango tini recap mong tubuy phaikia Madam Surabhi recap mani kon kila tamasya pungkhan. Okay.